The Bride Comes to Yellow Sky, a short story written by Stephen Crane and read for you in both French and English. Please support us by hitting the like button and subscribe. Now please enjoy the story. The great Pullman was whirling onward with such dignity of motion that a glance from the window seemed simply to prove that the plains of Texas were pouring eastward. Le grand Pullman tourbillonnait en avant avec une telle dignité de mouvement qu'un regard par la fenêtre semblait simplement prouver que les plaines du Texas se déversaient vers l'est. Vast flats of green grass, dull-hued spaces of mesquite and cactus, little groups of frame houses, woods of light and tender trees, all were sweeping into the east, sweeping over the horizon, a precipice. De vastes étendues d'herbes vertes, des espaces aux teintes ternes de mesquite et de cactus, de petits groupes de maisons à ossature, des bois d'arbres légers et tendres, tout balayait vers l'est, balayant l'horizon, un précipice. A newly married pair had boarded this train at San Antonio. The man's face was reddened from many days in the wind and sun, and a direct result of his new black clothes was that his brick-colored hands were constantly performing in a most conscious fashion. Un couple de jeunes mariés était monté dans ce train à San Antonio. Le visage de l'homme était rougi par de nombreux jours dans le vent et au soleil, et une conséquence directe de ses nouveaux vêtements noirs était que ses mains couleur brique s'agitaient constamment d'une manière très consciente. From time to time he looked down respectfully at his attire. He sat with a hand on each knee, like a man waiting in a barber's shop. The glances he devoted to other passengers were furtive and shy. De temps à autre, il baissait respectueusement les yeux vers sa tenue. Il était assis avec une main sur chaque genou, comme un homme attendant dans un salon de coiffure. Les regards qu'il accordait aux autres passagers étaient furtifs et timides. The bride was not pretty, nor was she very young. She wore a dress of blue cashmere with small reservations of velvet here and there, and with steel buttons abounding. La mariée n'était pas jolie, ni très jeune. Elle portait une robe de cachemire bleu avec de petites réserves de velours çà et là et abondamment garnies de boutons d'acier. She continually twisted her head to regard her puff sleeves, very stiff, straight, and high. They embarrassed her. It was quite apparent that she had cooked, and that she expected to cook dutifully. Elle tournait continuellement la tête pour regarder ses manches bouffantes, très raides, droites et hautes. Elle l'embarrassait. Il était tout à fait évident qu'elle avait cuisiné et qu'elle s'attendait à cuisiner consciencieusement. The blushes caused by the careless scrutiny of some passengers as she had entered the car were strange to see upon this plain underclass countenance, which was drawn in placid, almost emotionless lines. Les rougeurs causées par l'examen néglige de certains passagers lorsqu'elle était entrée dans le wagon étaient étranges à voir sur ce visage ordinaire, de classe modeste, dessiné en lignes placides, presque sans émotion. They were evidently very happy. "Ever been in a parlor car before?" he asked, smiling with delight. "No," she answered. "I never was. It's fine, ain't it?" Ils étaient manifestement très heureux. "As-tu déjà été dans une voiture salon auparavant?" demanda-t-il, souriant avec délice. "Non," répondit-elle, "je ne l'ai jamais été. C'est beau, n'est-ce pas?" "Great. And then after a while we'll go forward to the diner and get a big layout. Finest meal in the world. Charge $1. Formidable. Et puis, après un moment, nous irons à l'avant au wagon-restaurant et nous prendrons un grand repas. Le meilleur repas du monde. Coût $1. "Oh, do they?" cried the bride. "Charge $1. Why, that's too much for us, ain't it, Jack?" "Not this trip anyhow," he answered bravely. "We're going to go the whole thing." "Oh, vraiment?" s'écria la mariée. "Ça coûte $1? Mais c'est trop cher pour nous, n'est-ce pas, Jack?" "Pas pour ce voyage, en tout cas," répondit-il bravement. "Nous allons faire les choses en grand." Later, he explained to her about the train. "You see, it's 1,000 miles from one end of Texas to the other, and this train runs right across it and never stops but 4 times. Plus tard, il lui expliqua à propos du train. "Tu vois, il y a 1000 milles d'un bout à l'autre du Texas, et ce train le traverse directement et ne s'arrête que 4 fois."
He had the pride of an owner. He pointed out to her the dazzling fittings of the coach, and in truth, her eyes opened wider as she contemplated the sea-green figured velvet, the shining brass, silver, and glass, the wood that gleamed as darkly brilliant as the surface of a pool of oil. Il avait la fierté d'un propriétaire. Il lui indiqua les accessoires éblouissants du wagon, et en vérité, ses yeux s'ouvrirent plus grands alors qu'elle contemplait le velours vert marin à motifs, le laiton, l'argent et le verre brillant, le bois qui luisait aussi sombre et brillant que la surface d'une mare d'huile. At one end, a bronze figure sturdily held a support for a separated chamber, and at convenient places on the ceiling were frescoes in olive and silver. À une extrémité, une figure de bronze tenait solidement un support pour une chambre séparée, et à des endroits pratiques sur le plafond se trouvaient des fresques en olive et argent. To the minds of the pair, their surroundings reflected the glory of their marriage that morning in San Antonio. This was the environment of their new estate, and the man's face, in particular, beamed with an elation that made him appear ridiculous to the Negro porter. Pour l'esprit du couple, leur environnement reflétait la gloire de leur mariage ce matin-là à San Antonio. C'était l'environnement de leur nouvelle situation, et le visage de l'homme, en particulier, rayonnait d'une exaltation qui le rendait ridicule aux yeux du porteur noir. This individual at times surveyed them from afar with an amused and superior grin. On other occasions, he bullied them with skill in ways that did not make it exactly plain to them that they were being bullied. Cet individu les observait parfois de loin avec un sourire amusé et supérieur. À d'autres occasions, il les intimidait avec habileté d'une manière qui ne leur faisait pas exactement comprendre qu'ils étaient intimidés. He subtly used all the manners of the most unconquerable kind of snobbery. He oppressed them, but of this oppression they had small knowledge, and they speedily forgot that unfrequently a number of travelers covered them with stares of derisive enjoyment. Il utilisait subtilement toutes les manières du genre de snobisme le plus indomptable. Il les oppressait, mais de cette oppression ils avaient peu conscience, et ils oubliaient rapidement que, peu fréquemment, un certain nombre de voyageurs les couvraient de regards de jouissance moqueuse. Historically, there was supposed to be something infinitely humorous in their situation. "We are due in Yellow Sky at 3.42, he said, looking tenderly into her eyes. Historiquement, il était censé y avoir quelque chose d'infiniment humoristique dans leur situation. Nous sommes attendus à Yellow Sky à 3h42, dit-il, regardant tendrement dans ses yeux. Oh, are we? She said, as if she had not been aware of it. To evince surprise at her husband's statement was part of her wifely amiability. Oh, vraiment? Dit-elle, comme si elle n'en avait pas été consciente. Manifester de la surprise face à la déclaration de son mari faisait partie de son amabilité d'épouse. She took from a pocket a little silver watch, and as she held it before her and stared at it with a frown of attention, the new husband's face shone. I bought it in San Anton from a friend of mine, he told her gleefully. Elle sortit d'une poche une petite montre en argent, et tandis qu'elle la tenait devant elle et la fixait avec un froncement de sourcils attentif, le visage du nouveau mari rayonnait. Je l'ai acheté à San Antonio auprès d'un ami, lui dit-il joyeusement. It's 17 minutes past 12, she said, looking up at him with a kind of shy and clumsy coquetry. A passenger, noting this play, grew excessively sardonic and winked at himself in one of the numerous mirrors. Il est 12h17, dit-elle, le regardant avec une sorte de coquetterie timide et maladroite. Un passager, remarquant ce jeu, devint excessivement sardonique et se fit un clin d'œil à lui-même dans l'un des nombreux miroirs. At last they went to the dining car. 2 rows of Negro waiters in dazzling white suits surveyed their entrance with the interest and also the equanimity of men who had been forewarned. Enfin, ils se rendirent au wagon-restaurant. 2 rangées de serveurs noirs en costume blanc éblouissant observèrent leur entrée avec l'intérêt et aussi l'équanimité d'hommes qui avaient été prévenus. The pair fell to the lot of a waiter who happened to feel pleasure in steering them through their meal. He viewed them with the manner of a fatherly pilot, his countenance radiant with benevolence.
Le couple échut à un serveur qui se trouvait éprouver du plaisir à les guider, tout au long de leur repas. Il les regardait à la manière d'un pilote paternel, son visage rayonnant de bienveillance. The patronage entwined with the ordinary deference was not palpable to them. And yet, as they returned to their coach, they showed in their faces a sense of escape. Le patronage entremêlé à la déférence ordinaire ne leur était pas palpable. Et pourtant, lorsqu'ils retournèrent à leur wagon, ils montraient sur leur visage un sentiment d'évasion. To the left, miles down a long purple slope, was a little ribbon of mist where moved the keening Rio Grande. The train was approaching it at an angle, and the apex was yellow sky. À gauche, à des milles en bas d'une longue pente pourpre, se trouvait un petit ruban de brume où se déplaçait le gémissant Rio Grande. Le train s'en approchait à un angle et le sommet était yellow sky. Presently it was apparent that as the distance from yellow sky grew shorter, the husband became commensurately restless. His brick-red hands were more insistent in their prominence. Bientôt, il devint évident qu'à mesure que la distance par rapport à yellow sky diminuait, le mari devenait proportionnellement agité. Ses mains rouges briques étaient plus insistantes dans leur proéminence. Occasionally he was even rather absent-minded and far away when the bride leaned forward and addressed him. As a matter of truth, Jack Potter was beginning to find the shadow of a deed weigh upon him like a leaden slab. Occasionnellement, il était même plutôt distrait et lointain lorsque la mariée se penchait en avant et s'adressait à lui. En vérité, Jack Potter commençait à trouver que l'ombre d'un acte pesait sur lui comme une dalle de plomb. He, the town marshal of Yellow Sky, a man known and feared in his corner, a prominent person, had gone to San Antonio to meet a girl he believed he loved, and there, after the usual prayers, had actually induced her to marry him without consulting Yellow Sky for any part of the transaction. Lui, le marshal de la ville de Yellow Sky, un homme connu, aimé et craint dans son coin, une personne éminente, était allé à San Antonio rencontrer une fille qu'il croyait aimer, et là, après les prières habituelles, l'avait effectivement persuadé de l'épouser sans consulter Yellow Sky pour aucune partie de la transaction. He was now bringing his bride before an innocent and unsuspecting community. Of course, people in Yellow Sky married as it pleased them in accordance with a general custom, but such was Potter's thought of his duty to his friends, or of their idea of his duty, or of an unspoken form which does not control men in these matters, that he felt he was highness. Il amenait maintenant sa mariée devant une communauté innocente et sans méfiance. Bien sûr, les gens de Yellow Sky se mariaient comme bon leur semblait conformément à une coutume générale, mais telle était la pensée de Potter quant à son devoir envers ses amis, ou de leur idée de son devoir, ou d'une forme non exprimée, qui ne contrôle pas les hommes dans ses affaires, qu'il se sentait odieux. He had committed an extraordinary crime. Face to face with this girl in San Antonio, and spurred by his sharp impulse, he had gone headlong over all the social hedges. Il avait commis un crime extraordinaire. Face à face avec cette fille à San Antonio, et poussé par son impulsion vive, il avait foncé tête baissée par-dessus toutes les haies sociales. At San Antonio he was like a man hidden in the dark. A knife to sever any friendly duty, any form, was easy to his hand in that remote city. But the hour of Yellow Sky, the hour of daylight, was approaching. À San Antonio, il était comme un homme caché dans l'obscurité. Un couteau pour trancher tout devoir amical, toute forme, était facile à sa main dans cette ville lointaine. Mais l'heure de Yellow Sky, l'heure du jour, approchait. The California Express on the Southron Railway was due at Yellow Sky in 21 minutes. There were 6 men at the bar of the Weary Gentleman's Saloon. Le California Express sur le chemin de fer Soutron devait arriver à Yellow Sky dans 21 minutes. Il y avait 6 hommes au bar du Saloon du Weary Gentleman. One was a drummer who talked a great deal and rapidly. 3 were Texans who did not care to talk at that time, and 2 were Mexican sheep herders who did not talk as a general practice in the Weary Gentleman's Saloon. L'un était un représentant de commerce qui parlait beaucoup et rapidement. 3 étaient des Texans qui n'avaient pas envie de parler à ce moment-là, et 2 étaient des bergers mexicains
qui ne parlait pas en général dans le saloon du Weary Gentleman. The barkeeper's dog lay on the boardwalk that crossed in front of the door. His head was on his paws, and he glanced drowsily here and there with the constant vigilance of a dog that is kicked on occasion. Le chien du barman était allongé sur la passerelle en bois qui traversait devant la porte. Sa tête reposait sur ses pattes, et il regardait ici et là d'un air somnolent avec la vigilance constante d'un chien qui se fait botter de temps en temps. Across the sandy street were some vivid green grass plots, so wonderful in appearance amid the sands that burned near them in a blazing sun that they caused a doubt in the mind. They exactly resembled the grass mats used to represent lawns on the stage. De l'autre côté de la rue sablonneuse se trouvaient quelques parcelles d'herbe d'un vert vif, si merveilleuses d'apparence au milieu des sables qui brûlaient près d'elles sous un soleil flamboyant, qu'elles suscitaient un doute dans l'esprit. Elles ressemblaient exactement aux tapis d'herbe utilisés pour représenter les pelouses sur scène. At the cooler end of the railway station, a man without a coat sat in a tilted chair and smoked his pipe. The fresh-cut bank of the Rio Grande circled near. The town, and there could be seen beyond it a great plum-colored plain of Mesquite. À l'extrémité plus fraîche de la gare ferroviaire, un homme sans veste était assis sur une chaise inclinée et fumait sa pipe. La rive fraîchement taillée du Rio Grande encerclait la ville, et on pouvait voir au-delà une grande plaine couleur prune de mesquite. Save for the busy drummer and his companions in the saloon, Yellow Sky was dozing. The newcomer leaned gracefully upon the bar and recited many tales with the confidence of a bard who has come upon a new field. À l'exception du représentant affairé et de ses compagnons dans le saloon, Yellow Sky somnolait. Le nouveau venu s'appuyait gracieusement sur le bar et récitait de nombreuses histoires avec l'assurance d'un barde qui a découvert un nouveau territoire. And at the moment that the old man fell downstairs, with the bureau in his arms, the old woman was coming up with 2 scuttles of coal, and of course, the drummer's tale was interrupted by a young man who suddenly appeared in the open door. Et au moment où le vieil homme tombait dans l'escalier, avec la commode dans ses bras, la vieille femme montait avec 2 seaux de charbon, et bien sûr, le récit du représentant fut interrompu par un jeune homme qui apparut soudainement à la porte ouverte. He cried, "Scratchy Wilson's drunk, and has turned loose with both hands." The 2 Mexicans at once set down their glasses and faded out of the rear entrance of the saloon. Il s'écria, "Scratchy Wilson est ivre, et il s'est déchaîné des 2 mains." Les 2 Mexicains posèrent immédiatement leurs verres et s'éclipsèrent par l'entrée arrière du saloon. The drummer, innocent and jocular, answered, "All right, old man. Suppose he has. Come and have a drink anyhow." But the information had made such an obvious cleft in every skull in the room that the drummer was obliged to see its importance. Le représentant, innocent et jovial, répondit, "D'accord, mon vieux. Supposons qu'il le soit. Venez prendre un verre quand même." Mais l'information avait fait une entaille si évidente dans chaque crâne de la pièce que le représentant fut obligé d'en voir l'importance. All had become instantly morose. "Say," said he, mystified, "what is this?" His 3 companions made the introductory gesture of eloquent speech, but the young man at the door forestalled them. Tous étaient devenus instantanément moroses. "Dites," dit-il mystifié, "qu'est-ce que c'est?" Ses 3 compagnons firent le geste introductif d'un discours éloquent, mais le jeune homme à la porte les devança. "It means, my friend," he answered as he came into the saloon, "that for the next 2 hours this town won't be a health resort." The barkeeper went to the door and locked and barred it. "Cela signifie, mon ami," répondit-il en entrant dans le saloon, "que pour les 2 prochaines heures, cette ville ne sera pas une station de santé." Le barman alla à la porte, la verrouilla et la barra. Reaching out of the window, he pulled in heavy wooden shutters and barred them. Immediately a solemn chapel-like gloom was upon the place. The drummer was looking from one to another. Passant le bras par la fenêtre, il tira des volets en bois lourd et les barra. Immédiatement, une obscurité solennelle, semblable à celle d'une chapelle, s'abattit sur l'endroit. Le représentant regardait les uns après les autres. "But say," he cried, "what is this anyhow?
You don't mean there is going to be a gunfight? Don't know whether there'll be a fight or not, answered one man grimly. But there'll be some shootin', some good shootin'. Mais dites, s'écria-t-il, qu'est-ce que c'est, enfin? Vous ne voulez pas dire qu'il va y avoir une fusillade? Je ne sais pas s'il y aura une bagarre ou non, répondit un homme d'un air sinistre. Mais il y aura des coups de feu, de bons coups de feu. The young man who had warned them waved his hand. Oh, there'll be a fight fast enough if anyone wants it. Anybody can get a fight out there in the street. There's a fight just waiting. Le jeune homme qui les avait prévenus agita la main. Oh, il y aura une bagarre, assez vite, si quelqu'un en veut une. N'importe qui peut avoir une bagarre là-bas dans la rue. Il y a une bagarre qui attend juste. The drummer seemed to be swayed between the interest of a foreigner and a perception of personal danger. What did you say his name was? He asked. Scratchy Wilson, they answered in chorus. Le représentant semblait être partagé entre l'intérêt d'un étranger et la perception d'un danger personnel. Comment avez-vous dit qu'il s'appelait? Demanda-t-il. Scratchy Wilson, répondirent-ils en chœur. And will he kill anybody? What are you going to do? Does this happen often? Does he rampage round like this once a week or so? Can he break in that door? Et va-t-il tuer quelqu'un? Qu'allez-vous faire? Est-ce que cela arrive souvent? Est-ce qu'il fait des ravages comme ça une fois par semaine environ? Peut-il enfoncer cette porte? No, he can't break down that door, replied the barkeeper. He's tried it 3 times. But when he comes, you'd better lay down on the floor, stranger. He's dead sure to shoot at it, and a bullet may come through. Non, il ne peut pas enfoncer cette porte, répondit le barman. Il l'a essayé 3 fois. Mais quand il viendra, vous feriez mieux de vous allonger par terre, étranger. Il est certain de tirer dessus, et une balle pourrait passer à travers. Thereafter the drummer kept a strict eye on the door. The time had not yet been called for him to hug the floor, but as a minor precaution, he sidled near to the wall. Will he kill anybody? He said again. Dès lors, le représentant surveilla attentivement la porte. Le moment n'était pas encore venu pour lui de se coller au sol, mais par précaution mineure, il se glissa près du mur. Va-t-il tuer quelqu'un? Dit-il à nouveau. The men laughed low and scornfully at the question. He's out to shoot, and he's out for trouble. Don't see any good in experimenting with him. But what do you do in a case like this? What do you do? Les hommes rirent bas et avec mépris à cette question. Il est sorti pour tirer, et il cherche les ennuis. Je ne vois pas l'intérêt d'expérimenter avec lui. Mais que faites-vous dans un cas comme celui-ci? Que faites-vous? A man responded why he and Jack Potter, but in chorus the other men interrupted Jack Potter's in San Anton. Well, who is he? What's he got to do with it? Un homme répondit, eh bien lui et Jack Potter. Mais en chœur, les autres hommes interrompirent, Jack Potter est à San-Anton. Eh bien, qui est-il? Quel rapport a-t-il avec ça? Oh, he's the town marshal. He goes out and fights Scratchy when he gets on one of these tiers. Wow, said the drummer, mopping his brow. Nice job he's got. Oh, c'est le marshal de la ville. Il sort et combat Scratchy quand celui-ci a une de ses crises. Wow, dit le représentant, s'essuyant le front. Joli travail qu'il a. The voices had toned away to mere whisperings. The drummer wished to ask further questions, which were born of an increasing anxiety and bewilderment. But when he attempted them, the men merely looked at him in irritation and motioned him to remain silent. Les voix s'étaient atténuées jusqu'à n'être plus que des chuchotements. Le représentant souhaitait poser d'autres questions, nées d'une anxiété et d'une perplexité croissante. Mais quand il essaya, les hommes le regardèrent simplement avec irritation et lui firent signe de rester silencieux. A tense waiting hush was upon them. In the deep shadows of the room, their eyes shone as they listened for sounds from the street. One man made 3 gestures at the barkeeper, and the latter, moving like a ghost, handed him a glass and a bottle. Un silence tendu d'attente s'était abattu sur eux. Dans les ombres profondes de la pièce, leurs yeux brillaient tandis qu'ils écoutaient les bruits venant de la rue. Un homme fit 3 gestes au barman, et ce dernier, se déplaçant comme un fantôme, lui tendit un verre et une bouteille. The man poured a full glass of whiskey,
and set down the bottle noiselessly. He gulped the whiskey in a swallow and turned again toward the door in immovable silence. The drummer saw that the barkeeper, without a sound, had taken a Winchester from beneath the bar. L'homme versa un verre plein de whisky et reposa la bouteille sans bruit. Il avala le whisky d'un trait et se tourna à nouveau vers la porte dans un silence immobile. Le représentant vit que le barman, sans un bruit, avait pris une Winchester de sous le comptoir. Later, he saw this individual beckoning to him, so he tiptoed across the room. "You better come with me back of the bar." "No, thanks," said the drummer, perspiring. "I'd rather be where I can make a break for the back door." Plus tard, il vit cet individu lui faire signe. Alors il traversa la pièce sur la pointe des pieds. "Vous feriez mieux de venir avec moi derrière le bar." "Non, merci," dit le représentant, transpirant. "Je préfère être là où je peux me précipiter vers la porte arrière." Whereupon the man of bottles made a kindly but peremptory gesture. The drummer obeyed it, and finding himself seated on a box, with his head below the level of the bar, balm was laid upon his soul at sight of various zinc and copper fittings that bore a resemblance to plate armor. Sur quoi l'homme aux bouteilles fit un geste aimable mais péremptoire. Le représentant obéit, et se trouvant assis sur une caisse, avec sa tête en dessous du niveau du bar, un baume fut déposé sur son âme à la vue de divers, accessoires en zinc et en cuivre qui ressemblaient à une armure de plaque. The barkeeper took a seat comfortably upon an adjacent box. "You see," he whispered, "this here Scratchy Wilson is a wonder with a gun, a perfect wonder, and when he goes on the war trail, we hunt our holes naturally." Le barman prit confortablement place sur une caisse adjacente. "Voyez-vous," chuchota-t-il, "ce Scratchy Wilson est un prodige avec un pistolet, un parfait prodige. Et quand il part sur le sentier de la guerre, nous cherchons nos trous? Naturellement. He's about the last one of the old gang that used to hang out along the river here. He's a terror when he's drunk. When he's sober, he's all right, kind of simple, wouldn't hurt a fly, nicest fellow in town. But when he's drunk, woo! Il est à peu près le dernier de l'ancien gang qui traînait le long de la rivière ici. C'est une terreur quand il est ivre. Quand il est sobre, il est correct, plutôt simple, ne ferait pas de mal à une mouche, le type le plus gentil de la ville. Mais quand il est ivre, woo! There were periods of stillness. "I wish Jack Potter was back from San Anton," said the barkeeper. "He shot Wilson up once in the leg, and he would sail in and pull out the kinks in this thing." Il y eut des périodes de calme. "J'aimerais que Jack Potter soit de retour de San Anton," dit le barman. "Il a tiré sur Wilson une fois, dans la jambe, et il entrerait et démêlerait les nœuds de cette situation." Presently they heard from a distance the sound of a shot, followed by 3 wild yells. It instantly removed a bond from the men in the darkened saloon. There was a shuffling of feet. They looked at each other. "Here he comes," they said. Bientôt, ils entendirent de loin le bruit d'un coup de feu, suivi de 3 cris sauvages. Cela libéra instantanément les hommes dans le saloon assombri d'une contrainte. Il y eut un piétinement de pieds. Ils se regardèrent les uns les autres. "Le voilà qui arrive," dirent-ils. A man in a maroon-colored flannel shirt, which had been purchased for purposes of decoration, and made principally by some Jewish women on the east side of New York, rounded a corner and walked into the middle of the main street of Yellow Sky. Un homme vêtu d'une chemise en flanelle bordeaux, qui avait été acheté à des fins décoratives et confectionné, principalement, par des femmes juives du côté et de New York, tourna un coin et s'avança au milieu de la rue principale de Yellow Sky. In either hand the man held a long, heavy blue-black revolver. Often he yelled, and these cries rang through a semblance of a deserted village, shrilly flying over the roofs in a volume that seemed to have no relation to the ordinary vocal strength of a man. Dans chaque main, l'homme tenait un long et lourd revolver bleu-noir. Souvent il hurlait, et ses cris résonnaient à travers l'apparence d'un village désert, s'envolant d'une voix perçante au-dessus des toits avec une puissance qui semblait sans rapport avec la force vocale ordinaire d'un homme. It was as if the surrounding stillness formed the arch of a tomb over him. These cries of ferocious challenge rang against walls of silence,
and his boots had red tops with gilded imprints of the kind beloved in winter by little sledging boys on the hillsides of New England. C'était comme si le calme environnant formait la voûte d'une tombe au-dessus de lui. Ses cris de défi féroce résonnaient contre des murs de silence, et ses bottes avaient des revers rouges avec des empreintes dorées, du genre adoré en hiver par les petits garçons, faisant de la luge sur les collines de la Nouvelle-Angleterre. The man's face flamed in a rage begot of whiskey. His eyes, rolling and yet keen for ambush, hunted the still doorways and windows. He walked with the creeping movement of the midnight cat. As it occurred to him, he roared menacing information. Le visage de l'homme s'enflammait d'une rage engendrée par le whisky. Ses yeux, roulants et pourtant à l'affût des embuscades, scrutaient les portes et les fenêtres immobiles. Il marchait avec le mouvement furtif du chat de minuit. Comme l'idée lui venait, il rugissait des informations menaçantes. The long revolvers in his hands were as easy as straws. They were moved with an electric swiftness. The little fingers of each hand played sometimes in a musician's way. Plain from the low collar of the shirt, the cords of his neck straightened and sank as passion moved him. Les longs revolvers dans ses mains étaient aussi légers que des pailles. Ils se déplaçaient avec une rapidité électrique. Les auriculaires de chaque main jouaient parfois à la manière d'un musicien. Visible depuis le col bas de sa chemise, les cordes de son cou se tendaient et s'affaissaient au gré de sa passion. The only sounds were his terrible invitations. The calm adobes preserved their demeanor at the passing of this small thing in the middle of the street. There was no offer of fight, no offer of fight. The man called to the sky. Les seuls sons étaient ces terribles invitations. Les calmes maisons en adobe conservaient leur attitude au passage de cette petite chose au milieu de la rue. Il n'y avait aucune offre de combat, aucune offre de combat. L'homme s'adressait au ciel. There were no attractions. He bellowed and fumed and swayed his revolver here and everywhere. The dog of the barkeeper of the Weary Gentleman's Saloon had not appreciated the advance of events. He yet lay dozing in front of his master's door. Il n'y avait aucune attraction. Il beuglait et fulminait et balançait son revolver ici et partout. Le chien du barman du saloon du Weary Gentleman n'avait pas apprécié l'évolution des événements. Il était encore allongé, somnolent devant la porte de son maître. At sight of the dog, the man paused and raised his revolver humorously. At sight of the man, the dog sprang up and walked diagonally away with a sullen head and growling. The man yelled, and the dog broke into a gallop. À la vue du chien, l'homme s'arrêta et leva son revolver avec humour. À la vue de l'homme, le chien bondit et s'éloigna en diagonale, la tête maussade et en grognant. L'homme hurla et le chien se mit à galoper. As it was about to enter an alley, there was a loud noise, a whistling, and something spat the ground directly before it. The dog screamed and, wheeling in terror, galloped headlong in a new direction. Again there was a noise, a whistling, and sand was kicked viciously before it. Alors qu'il était sur le point d'entrer dans une allée, il y eut un bruit fort, un sifflement, et quelque chose cracha sur le sol directement devant lui. Le chien hurla et, pivotant de terreur, galopa tête baissée dans une nouvelle direction. À nouveau, il y eut un bruit, un sifflement, et du sable fut projeté vicieusement devant lui. Fear-stricken, the dog turned and flurried like an animal in a pen. The man stood laughing, his weapons at his hips. Ultimately, the man was attracted by the closed door of the Weary Gentleman's Saloon. He went to it, and hammering with a revolver, demanded drink. Frappé de peur, le chien tourna et s'agita comme un animal dans un enclos. L'homme resta debout, riant, ses armes aux hanches. Finalement, l'homme fut attiré par la porte fermée du saloon du Weary Gentleman. Il s'y rendit et, martelant avec un revolver, exigea à boire. The door remaining imperturbable, he picked a bit of paper from the walk and nailed it to the framework with a knife. He then turned his back contemptuously upon this popular resort, and, walking to the opposite side of the street, and spinning there on his heel quickly and lithely, fired at the bit of paper. La porte restant imperturbable, il ramassa un bout de papier sur le trottoir et le cloua au cadre avec un couteau.
Il tourna ensuite le dos avec mépris à ce lieu populaire et, marchant vers le côté opposé de la rue et pivotant là sur son talon rapidement et avec souplesse, tira sur le bout de papier. He missed it by a half-inch. He swore at himself and went away. Later, he comfortably fusilladed the windows of his most intimate friend. The man was playing with this town. It was a toy for him, but still there was no offer of fight. Il le manqua d'un demi-pouce. Il jura contre lui-même et s'éloigna. Plus tard, il fusilla confortablement les fenêtres de son ami le plus intime. L'homme jouait avec cette ville. C'était un jouet pour lui. Mais il n'y avait toujours aucune offre de combat. The name of Jack Potter, his ancient antagonist, entered his mind, and he concluded that it would be a gladding if he should go to Potter's house, and by bombardment, induce him to come out and fight. He moved in the direction of his desire, chanting Apache scalp music. Le nom de Jack Potter, son ancien antagoniste, lui vint à l'esprit, et il conclut que ce serait une bonne chose s'il allait à la maison de Potter, par bombardement, l'incitait à sortir et à se battre. Il se déplaça dans la direction de son désir, chantant une musique de scalp Apache. When he arrived at it, Potter's house presented the same still, calm front as had the other adobes. Taking up a strategic position, the man howled a challenge. But this house regarded him as might a great stone god. It gave no sign. Quand il y arriva, la maison de Potter présentait le même front immobile et calme que les autres adobes. Prenant une position stratégique, l'homme hurla un défi. Mais cette maison le regardait comme l'aurait fait un grand dieu de pierre. Elle ne donna aucun signe. After a decent wait, the man howled further challenges, mingling with them wonderful epithets. Presently there came the spectacle of a man churning himself into deepest rage over the immobility of a house. He fumed at it as the winter wind attacks a prairie cabin in the north. Après une attente décente, l'homme hurla d'autres défis, y mêlant de merveilleuses épithètes. Bientôt vint le spectacle d'un homme se mettant dans une rage profonde face à l'immobilité d'une maison. Il fulminait contre elle comme le vent d'hiver attaque une cabane de prairie dans le nord. To the distance, there should have gone the sound of a tumult like the fighting of 200 Mexicans. As necessity bade him, he paused for breath or to reload his revolvers. Au loin aurait dû se faire entendre le bruit d'un tumulte semblable au combat de 200 Mexicains. Comme la nécessité le lui dictait, il s'arrêtait pour reprendre son souffle ou pour recharger ses revolvers. Potter and his bride walked sheepishly and with speed. Sometimes they laughed together shamefacedly and low. Next corner, dear, he said finally. They put forth the efforts of a pair walking bowed against a strong wind. Potter et sa jeune épouse marchaient timidement et avec rapidité. Parfois, ils riaient ensemble, gênés et à voix basse. Au prochain coin, ma chérie, dit-il finalement. Il déployait les efforts d'un couple marchand courbé contre un vent fort. Potter was about to raise a finger to point the first appearance of the new home, when, as they circled the corner, they came face to face with a man in a maroon-colored shirt, who was feverishly pushing cartridges into a large revolver. Potter était sur le point de lever un doigt pour signaler la première apparition de leur nouveau foyer, lorsque, tournant le coin, ils se retrouvèrent face à face avec un homme en chemise bordeaux, qui chargeait fébrilement des cartouches dans un grand revolver. Upon the instant, the man dropped this revolver to the ground, and, like lightning, whipped another from its holster. The second weapon was aimed at the bridegroom's chest. There was a silence. Potter's mouth seemed to be merely a grave for his tongue. À cet instant, l'homme laissa tomber ce revolver au sol et, comme l'éclair, en tira un autre de son étui. La seconde arme était pointée sur la poitrine du jeune marié. Il y eut un silence. La bouche de Potter semblait n'être qu'une tombe pour sa langue. He exhibited an instinct to at once loosen his arm from the woman's grip, and he dropped the bag to the sand. As for the bride, her face had gone as yellow as old cloth. She was a slave to hideous rites, gazing at the apparitional snake. Il manifesta l'instinct de desserrer immédiatement son bras de l'étreinte de la femme, et il laissa tomber le sac sur le sable. Quant à la mariée,
son visage était devenu aussi jaune qu'un vieux tissu. Elle était esclave de rites hideux, regardant le serpent apparitionnel. The two men faced each other at a distance of 3 paces. He of the revolver smiled with a new and quiet ferocity. "Tried to sneak up on me," he said. "Tried to sneak up on me." His eyes grew more baleful. Les deux hommes se faisaient face à une distance de 3 pas. Celui au revolver sourit avec une férocité nouvelle et tranquille. "Tu as essayé de te faufiler vers moi," dit-il. "Tu as essayé de te faufiler vers moi." Ses yeux devinrent plus menaçants. As Potter made a slight movement, the man thrust his revolver venomously forward. "No, don't you do it, Jack Potter. Don't you move a finger towards a gun just yet. Don't you move an eyelash. The time has come for me to settle with you, and I'm going to do it my own way, and loaf along with no interfering." Comme Potter faisait un léger mouvement, l'homme poussa son revolver en avant avec venin. "Non, ne fais pas ça, Jack Potter. Ne bouge pas un doigt vers un pistolet pour l'instant. Ne bouge pas un cil. Le moment est venu pour moi de régler mes comptes avec toi, et je vais le faire à ma façon, et prendre mon temps sans interférence. So if you don't want a gun bent on you, just mind what I tell you." Potter looked at his enemy. "I ain't got a gun on me, Scratchy," he said. "Honest, I ain't." He was stiffening and steadying, but yet somewhere at the back of his mind a vision of the Pullman floated. "Donc si tu ne veux pas qu'un pistolet soit braqué sur toi, écoute bien ce que je te dis." Potter regarda son ennemi. "Je n'ai pas de pistolet sur moi, Scratchy," dit-il. "Honnêtement, je n'en ai pas." Il se raidissait et se stabilisait, mais pourtant quelque part au fond de son esprit flottait une vision du Pullman, the sea-green figured velvet, the shining brass, silver and glass, the wood that gleamed as darkly brilliant as the surface of a pool of oil, all the glory of their marriage, the environment of the new estate. "You know I fight when it comes to fighting, Scratchy Wilson, but I ain't got a gun on me." Le velours vert marin à motifs, le laiton brillant, l'argent et le verre, le bois qui luisait aussi brillamment sombre que la surface d'une flaque d'huile, toute la gloire de leur mariage, l'environnement du nouvel état. "Tu sais que je me bats quand il s'agit de se battre, Scratchy Wilson, mais je n'ai pas de pistolet sur moi. You'll have to do all the shooting yourself." His enemy's face went livid. He stepped forward and lashed his weapon to and fro before Potter's chest. "Don't you tell me you ain't got no gun on you, you whelp. Don't tell me no lie like that. Tu devras faire toute la fusillade toi-même." Le visage de son ennemi devint livide. Il fit un pas en avant et agita son arme de droite à gauche devant la poitrine de Potter. "Ne me dis pas que tu n'as pas de pistolet sur toi, morveux. Ne me dis pas de mensonges comme ça. There ain't a man in Texas ever seen you without no gun. Don't take me for no kid." His eyes blazed with light and his throat worked like a pump. "I ain't taking you for no kid," answered Potter. His heels had not moved an inch backward. "Il n'y a pas un homme au Texas qui t'ait jamais vu sans pistolet. Ne me prends pas pour un gamin." Ses yeux flamboyaient de lumière et sa gorge fonctionnait comme une pompe. "Je ne te prends pas pour un gamin," répondit Potter. Ses talons n'avaient pas reculé d'un pouce. "I'm taking you for a fool. I tell you I ain't got a gun and I ain't. If you're going to shoot me up, you'd better begin now. You'll never get a chance like this again." So much enforced reasoning had told on Wilson's rage. He was calmer. "Je te prends pour un imbécile. Je te dis que je n'ai pas de pistolet, et je n'en ai pas. Si tu vas me tirer dessus, tu ferais mieux de commencer. Maintenant. Tu n'auras jamais une chance comme celle-ci à nouveau." Tant de raisonnements forcés avaient pesé sur la rage de Wilson. Il était plus calme. "If you ain't got a gun, why ain't you got a gun?" he sneered. "Been to Sunday school?" "I ain't got a gun because I've just come from San Anton with my wife. I'm married," said Potter. "And if I'd thought there was going to be any galoots like you prowling around when I brought my wife home, I'd had a gun, and don't you forget it." "Si tu n'as pas de pistolet, pourquoi n'as-tu pas de pistolet?" ricana-t-il. "Tu es allé à l'école du dimanche?" "Je n'ai pas de pistolet parce que je viens juste d'arriver de San Anton avec ma femme. Je suis marié," dit Potter. "Et si j'avais pensé qu'il y aurait des idiots comme toi rôdant quand j'ai ramené ma femme à la maison, j'aurais eu un pistolet,
et ne l'oublie pas. Married, said Scratchy, not at all comprehending. Yes, married. I'm married, said Potter distinctly. Married, said Scratchy, seeming for the first time he saw the drooping, drowning woman at the other man's side. No, he said. Marié, dit Scratchy, ne comprenant pas du tout. Oui, marié, je suis marié, dit Potter distinctement. Marié, dit Scratchy, semblant pour la première fois voir la femme affaissée et noyée aux côtés de l'autre homme. Non, dit-il. He was like a creature allowed a glimpse of another world. He moved a pace backward, and his arm with the revolver dropped to his side. Is this the lady? He asked. Yes, this is the lady, answered Potter. There was another period of silence. Il était comme une créature à qui l'on permettait d'entrevoir un autre monde. Il recula d'un pas, et son bras avec le revolver tomba à son côté. Est-ce la dame? Demanda-t-il. Oui, c'est la dame, répondit Potter. Il y eut une autre période de silence. Well, said Wilson at last slowly, I suppose it's all off now? It's all off if you say so, Scratchy. You know I didn't make the trouble. Potter lifted his valise. Well, I low it's off, Jack, said Wilson. He was looking at the ground. Eh bien, dit Wilson enfin, lentement, je suppose que tout est terminé maintenant? Tout est terminé si tu le dis, Scratchy. Tu sais que je n'ai pas causé le problème. Potter souleva sa valise. Eh bien, j'admets que c'est terminé, Jack, dit Wilson. Il regardait le sol. Married. He was not a student of chivalry. It was merely that in the presence of this foreign condition he was a simple child of the earlier plains. He picked up his starboard revolver, and placing both weapons in their holsters, he went away. His feet made funnel-shaped tracks in the heavy sand. Marié, il n'était pas un étudiant de la chevalerie. C'était simplement qu'en présence de cette condition étrangère, il était un simple enfant des plaines d'antan. Il ramassa son revolver tribord et, plaçant les deux armes dans leurs étuis, il s'en alla. Ses pieds laissaient des traces en forme d'entonnoir dans le sable lourd. The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.